Joj, Hasane. Šta ti je? Hasane, gdje je stan? Stan nema vam, stan, moram pišt, gdje? Pišaj u flaš, koje jebe. Ne, daj, gledaj. Nemoj gledat. Neću, šta ćete gledat? Pa nisi žena. To. Pišanje, ja sam pišaš, jebote, otac. Oto, šta ću sam sada raditi? Ostav je tu, koje jebe, imam ja drugu vam. Ja, šta sam na ovdje? De. Dobre. Sujo. Šta je, Has? Ja volio znat gdje smo mi sada. Ja nemam pojma. Evo već putujemo, Bog zna koliko, ne znam ni kuda trebam ići, ni šta trebam, ni koje vražije materije. Pa vidiš i noć, ne znaš ni gdje sam. Sad ćeš zovniti onog Zeku, on će meni objasniti sve, znam, on je dobar drug. Alo? Zeko! Ja sam se bogom opet izgubio, ja i ovaj Sulja ne znamo gdje smo. Pa nisi opet izgubio koji kurac, ha? Jebi ga, šta će, ja nemam ovog GPS-a, kako se to zove, ne znam ni ja. Evo sad prolazim kroz sad sam prošao exit 136, vam u Oklahoma City-u. Pa prvo i lijevo, desno, pa se ona fino parkiraju u sred pičke materine. Jebem ti Kuruzić, ti mene ukurac, daj prave direkcije, kud trebam ići. Pa je uzma taj sljedeći exit 137, ja mislim. Idemo na 137, Dobro, sad ću ja tamo stat na onaj truck stop, ne znam kako se zove, ali ću viđat tamo, znam da ima tamo slatkiša, oni što ja i Sulja volimo, jel? Tamo ima svačak, ima čokolade, marmalade, ima slatkiša, kestena, ima što hoš, trgovina koliko hoš mali, samo treba para. Ne pitam kako ima ono crne. Pa ima, mora biti. Aj, naćemo mi to. Dobro, sad ću vam na truck stop stati, aj, čao. Evo 137 sad je. Sad ćemo mi Joj, mala. Evo policije. Daj ovo pivo, daj. Nosi to. Ovo je sve moja sada. Stavljaj pojas, Bog te stvorio. Joj, sve presiće sad je jebote pilav. Pijani smo, gotovi smo, što neće ovaj pojas da stoji vam. Pojas. Evo, sad ću. Gdje, skopčaj to, bolan. Gdje? Sam polako, sam nosi tu flašu, bolan. Šta ću sad? Pa stavi je ubak se tam bacio pozada, jeboje ti. Hoš mu u zatvor i ja i ti. Nemoj se se briniti. Šta piješ, tvoj kurac, daj malo vam. Ne ti pripremao tu svoju pišaču, sad ćemo ga zajebati. Ovo neki patuljak vam. Ovo je patuljak, sad ga... Ne radi prozor, izvinite gospodine. Otvoraj vrata. Toš koji kurac, šta sam zaustavio? Gdje se ide noćas? Idemo pičku maturnu, aj sa mnom. Slušaj, moj radar te faća 85. Tvoj radar nije ispravan, ne mora 85. Ko je to? To je moj drug Sulja. Dajte dvojicu papire i ti vozačku. Ajde, brže, nemam celu noć ovdje čakati. Ani konj. Hasan! Ko će drugi biti? Ti! Suljo! Sulemin glupi nije jedan. Slušaj, te momci. Je to alkohol? Ma kakav alkohol, gdje ću alkohol pit kad vozim? Goni se u vraga. Kako pozada ima? A i ko će bit pozada? Daj da vidim to ću vam. Ti! Aha! Šta je to? Sok naš. Kakav je to sok? Domaći. Pusti. Daj da vidim mamu. Evo ga. Gdje probaj malo. Probaj. Jebe vam majko, šta je ovo? Fin sok, šta će bit? Šta lažete, pederi jedni? Slušajte vamo. Šta je? Znate, 2 minute. Da vas sređam odiše, ali ću vam ja po dvojici jebet mater. Pa ne, šaj gon se ukras da idem na trene. Marš konju jedan. To ga je svidio budale. Jebo majku. Alo? Zeki! Joj, jebem ti maj! Pa te voza! Treba čović iz parkinga!
Ja? Ovaj čovjek se kasnati na lov! Znate Čo istu priča, vas! Boga jebe? Halo! Jel me čuješ? Jebao majku, čovjek se samo kurva! Samo se kurva! Otpušće mu kurac od najviše koliko jebe! Halo! Ako ne doveze lov, do 5 sati doću ti tamo i jebati svima mater! Jesi li čuo, Zeko? Majku ti jebem! Tu jebao majku svoju! Znaš ti viš tvoje stavi? Halo majmune! A ju stavi onaj majmun loud! Svaki put! Kasni moguću da tamo fašam, halo! Pajte! Te jebu. Miluše, stigo je vozač, Bože dragi. Stigo vozač. Pa stigo je danas. Jebo majku. Ništa daj, ja čujem se. Izvini. Jebo majku.